Da·alba anga cake kg 1 adhako order man·aha, iko tarienga. Dakemna anga iano maibako vanilla sponge-ko tarichengna gita am·enga, vanilla cake order ka·ani gimin anga kg 1 adhana ian kg 1-na packet gni, adha kg-nade ian packet-sa jakkalrongani gimin. Anga iano gram 300, 300 dakemingna doke ra·angenmo, unode kg 1-nade 400 moida dakemna adha kg-nade ian 200 jokna, total-de ian 600 ong·ani gimin, 200, 300, 300 dakemna anga iako dokemna bake ka·e ra·gen dakemna, ia gram 300 bake ka·akon anga na·songna mesokatagen, gimikkon anga mesokatjokmo. Ian da·ode butter-ming chiniko apsan doke ra·angchenggen. Ian butter-de name agre raktatako ong·ja, so·omakosa dokna gita nangamo, unodesa nike balbojak dakemingna ong·kata. Do·chide ian chona chona ong·ani gimin rongbri jakkalna nangao ga·akjok. Dal·a dal·a ong·ode komigenchim, vanilla essence-ko on·atenga. Vanilla essence-kode an·tangtangni badita scent jimako cha·na sika uni kri on·ataibo uan namaia. Da·ode do·chiko rongsani ja·man rongsa doke ra·angskagen. Vanilla cake tariode vanilla an·che jimotoamo. Nion vanilla-kode jimen on·ataibo. Diba cha·tona gita agre jimoba ka·okpila vanilla essence-de. Da·ode ian do·chi dokoba ong·ahani gimin moidako joljol doke ra·angjok. Moidakoba ian joljol doke ra·ange dud on·jolemna angade beater-chi beat ka·ani gimin gimikko skopemingna doke ra·angaigen. Dudkode ian dud raba ong·aijokmo, dudde ian 80 ml jakkalanga dudkode. Da·ode anga iako 180 degree-o 30 minute-na bake ka·e ra·gen, 180 degree-o minute 30-na bake ka·e ra·genmo. Ian tik tak, ia inch-de, ia cake tin-ni inch-de 7 inch molomo. Da·ode ian bake ka·a ong·manaijok. Ge·gniko anga ja·mano mesokatagen, ian skanggipa minchenggipakosa na·songna mesokataiaha. Cake mai rokommo, ja·mano rateba mesokataigenok. Ian da·ode joljol ge·gniko bake ka·manaiaha. Ian bake ka·manako anga mesokatengjokmo, changgni dake bake ka·a. Oven-na angade chonakosan jakkalaia. Oven dal·ako jakkalkujaenga. Maina order-ba indakpile ong·kujaengani gimin oven dal·akoba ra·kujaengamo. Uan salanti order dongosa oven dal·ako jakkaloba namaia. Ne salantide ong·ja, basako antio changgni, basakobade dongja, basakobade ian gisepo man·a gitasan dakaiamo, uni gimin oven-rangkode angade jakkalrongja, dal·ako jakkalja, nigen chonako jakkalkuaenga. Da·o ian skanggipa angni cake tario jakkalgipakosan jakkalkuaenga. Da·ode ian layer ikode ge·gittam dake tarianggen. Ge·sagipaode anga current off ong·emna maiba jajok name gangpo ba·miton current off ong·emingna gas-o changsa chana aro changsa oven-o dakemingna on·tisa dingtangahamo, layer pa·ide ge·gittam ong·genchim diba anga ge·gnisan dakataiaha iakode. Ian gnigipa maibakbako skanggipakode layer ge·gittam, iakode ge·gnisan tariaigen. Iaba ge·gittam tarinade man·aichim diba agre pa·doangode man·dikamo ian ge chatdike donataengjok. Aro ian rate ra·manemo layer ge·bonga ong·aha dal·de. Cake taria kg 1 adhani ian layer ge·bonga, kg 1-ni ian ge·gni, ge·gittam ga·akemna, kg maibanide, adha kg ge·sagipanide, uan layer ge·gnisan ga·akaijok. Aro ian joljol cake board kg 1-ni board-ko ra·emingna anga sugar syrup on·emingna, cake-kode chijimatna gita dakchakangenga. Sugar syrup on·emingna ian cream nonge ra·angenga. Vanilla cake ong·ani gimin anga iano choco chips-ko on·emna taritangaigen. Choco chips gipokgipako on·emna iako on·ora taste nambate nika an·tangde, uni gimin anga on·atenga, tarienga. Tari ian crumb coat ka·joljole ra·angaigen. Ian da·ode joljol, joljol icing ka·emna joljol ra·angaigenmo anga gipik mesoakode, tariakode mesokatna man·jaha. Uan tari man·giminkosa mesokataijokmo gimik layer-ko nigen tariangai last-gipa layer-kosan na·songna mesokataengjok. Da·ode iakoba crumb coat ka·emna anga iako dikdiksana fridge-o donemna ra·angchenggen. Ian crumb coat ka·de ong·aiaha, cake-de bilongen hide ong·jok, nikemna cake-de bilongen maibaijokmo maina bisongni photo watata gita anga hide ong·emna tarina gita joton ka·aha, indimangba apsan daken man·angaia, indimangba badiaba bosturang ong·ja aroba da·oni gita ding·kariode angade fondant cake-ko order ra·jaenga, uni gimin fondant-ni palo anga dingtang dake tarina gita bisongna ian fondant-chi maibako tariataijokmo, music notes-rangko tariatenga. Anga ia maibachi chocolate-chisa tariataengjok. Maina da·ode ding·ani gimin fondant-de jol·gen aro biara iako Tikrikillachisa ra·angna am·ani gimin anga chocolate-kosa tariataijok. Mai rokom ong·gen, chocolate-ba mo, ding·ara ding·enga, indimangba biara iko pringni ra·anggen ong·ani gimin namede sokaigenkon anga chanchia, indimangba iakode ra·angkujaenga, anga video dongjani giminsa gitik gitak ia video-ko upload ka·taijok. Biaba ian knalsa ra·anggen, uni gimin mai rokom bia ja·mano angna call ka·e agantaikanjokmo. Aro ia video-ko nigenchim ong·ode comment section-o bia janabataikhanjok. Dagene ian ong·aiaha maibade, crumb coat ka·a ong·ahani gimin anga da·ode final finishing dakataijok. Ia cream-o anga on·tisa yellow color-ko brinani rimit color-ko on·tisa brina agre bokteke tarijamo. On·tisa rimitko brinemingna anga iako cream color ong·ataha. Da·ode anga ian cake-ko cover ka·ataengaha. Cake-de on·tisa, maibade cream-de on·tisa rakahani gimin iano on·tisa anga problem ong·ahamo icing ka·na gita taripilnaba somai dongjani gimin anga tariatjajok. Cake tariode somai free ong·e man·osa namaia aro cake-na mamang somai jakkalna gita man·osa namaiachim. Angara indakede ong·skaja, cake-na mamangde somai on·na gita man·jamo, dingtang dingtang noko kam dongani gimin ka·na gita nangaia. Da·ode ian maibade kolong koltok dakgiparangode cream-ko on·jojolemingna tarie matchotaijok, kosaknikoba name dake chirongemingna tariatenga. Na·song cream agre dry ong·genchim ong·ode, na·songni palette knife-ko chi dom·bomaa donemingna taria dapataibo bilongen namaia, angaba da·alde indike dakaijok. Da·ode ian border-ode anga ribbon black color-ko on·ataengjok, iano fondant-kosa bisongde on·achim bisongni cake watatgipade, indiba anga fondant-ko on·atode chel·achinade anga maibae niksokjaemingna maibataijokmo, ribbon, black ribbon-ko tariataijok. Ribbon gisimko on·ataiaha. Bisongba name sile nikaiahana order ka·giparangba, uni gimin order ka·gipa anokoba bilongen mitelchichota. Dakemingna, da·ode ian ribbon-ko tariemingna maibataenok ino fox ball golden color-ko on·emingna anga photo print-ko tariatenga, gimikan fondant rarasa, indiba anga photo print-kosan tariatenga. Photo print-an altuaia aroba korosba komiamo. Tari guitar, iakora bini pagipana tariengana, nikemna music-na bilongen gisik nangakon, nikemna ina bisong iako photo watatamo, na·songna ja·mano mesokataigenok. Bisongni photo watatgipakode ba watatjaoba ong·aenkon, man·a ong·ode anga uno kosako screen-o mesokatna gita jotton ka·gen bisongni photo maibakgipako aro a·bachengoba last-gipao mesokatgenmo. Ia angni tarigipamo aro bisongni photo watatgipaming. Da·ode ian golden fox ball-ko on·emingna jotprotprote ra·angaijok. Matchotaiaha, nikena topper-rangkoba man·a neng·a, nike number gnanggiparangkode, ina ikoba topper-koba anga bilsi 56 ong·ani gimin anga ia topper-koba print ka·emingnasan ong·ataengjokmo. Ian music note tariachim indiba man·jaha, badiabade silaha, badiabade silja dakaijok. Indimangba cake-ko donatani ja·manode sile nikaijokmo, badiaba mistake-rangkode cover ka·a gita dakaijok, namaiaha, silaiaha. Anga an·tangde sile nikaijok, na·songara sile nikam nikjama, comment section-o janabataibojok ian maibakoba music notes-rangkoba on·jojolataengahamo. Da·ode, ian gimikon ong·ataigenok. Badiabao kolong koltok dakgiparangode on·dapdapataengaha. Mitamde chocolate-chi taria, mitamde be·gakaijok, mitamkode sile man·aha, mitamkode sile man·jok, bang·e tarina nangani gimin anga nigrikemna taritaijok, nikena sprinkles-koba on·atenga, yellow color, white, silver color-ko, maibako white pearl-ko on·atenga, nikemna bisongni watatgipaba niken dongani gimin, ia gita anga tarina jotton ka·jokmo. Ian cake-de ian matchotaiaha, na·song sile nikam nikjama, comment section-o janabataibojok. Anga an·tangni jakma ong·ani gimin sile nikaijok. Aro order ka·giparangba sile nikaiahana. Bisongnaba photo watata, nikemna ian cake-ni bimangde ong·aijok, gimik ian dike tari man·aijokmo. Na·songna da·o anga bisongni order ka·gipaming angni photo-koming last-ni screen-o anga mesokatgen. Ian ong·aiaha, cake-de an·tangba sile nikaijok, bimangko an·tangni jakmakoba ian sambao mesokatenga. Iarangde gimikan photo print-sa, maiba birthday topper-ming aro guitar-rangde photo print, nikemna music notes-rangde chocolate-ni. Video-de inon bon·aignok, nisoenggipa sakantikon mitela.